Chiti niphai hini arni Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Town Committee adunghet jong rong throk angkang non kevangji arni pen Town Committee keparlo ponji pu arjulong pen tongsekot pen bangso rong throk arat atum dodun thekthe pura pherangke amei kephapon. Sonsi Serdihun Langso Teron arong, Umsero Hanse arong, Thangsing Senar arong, Langtuk Teron arong, Langmeklu Hanse arong, Rong Ingsu Senar arong, non aphrang arni pen Town Committee parlo ponpo pu arjulongsi tongsekot pen pherangke amei phapon nangkoklo pusi than pachinipon. Athe Town Committee keparlo pontang an sitame kachingthur amo thekponlong jumheklang. Sonsi bangso rong throk arat angkang jongsi Town Committee parlo ponlo pulo tangte rong aphan kasiksak doji athema kirung kerek pen kechenglok medu kirung sitame batkrak pu pu mathasi dodun thekthe pu angthek chepaklangpon rinti. Sonsi la rong throk angkang ke Town Committee le parlodet pusitame thangnat development ta pachingthur thekthe. Lapen rong rup along non beha bepar atum along punon hem along kaprek atum beha kedodunji atum ta ave. Lasi Town Committee keparlo ponji along dodun thekthe pusi rong throk arat pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Je Baithalangso pen ladak Punja an ke kilometer pho bak do, kilometer pho angbong do. Lapen ke nelitum aphan town area nangkaparlo ponji pu angring charjulongsi nelitum tongsekot pen media atum aphan mat, kiba heri, pherangke abitung atum aphan chephasi pini nelitum rong throk arat asarthe mate mekar arat atum ta, than chepachini ponlo lapen kedamtang je town area hala kaparlo an abangphu atum arong atum area anta pini arni anta thangnat akejoi ke thangnat avarsai pu thekdun longle. Lapusi nelitum ta thik lason dak thaksi dukdet boidet rong rup pu ta jo la rong throk arat thu ke hem rit jo jongjung komane asarthe atum mane amekar atum building ahem kopine ke langmesen ave lapen ke ladak Punja Borpathar ke kadokave atum ta chini. Ladak abang ke department pu ahormu, department pu jat ave, school do la natlo. Phe kiba heri belek belek a-department lapen ke pene serviceman atum pu sitame la arongtin arat atum ta ave, lasi nelitum dukdet boidet. Punja rong throk arong atum ke town dodunde lang, netum ke mesen mesen ahem ta theklongle, lapen netum building pini chukim seta bhara ta nangdupi pen netum ke atok, lasi non amat ke rong throk asarthe dodetlo, lasi dodunde lang town along abang ke, lasi pachini pini press meet pachini alamthe lapu helo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.